전투기 오폭 경기 포천 이동면 특별재난지역 선포. 제목 출처한국일보. A fighter jet has mistakenly bombed a civilian area. In Pocheon, Gyeonggi Province. 전투기가 경기도 포천의 민간 지역을 실수로 폭격했습니다. The incident has caused significant damage to the village in Idongmyeon. 이 사고는 이동면 마을에 큰 피해를 입혔습니다. In response, the government has declared the area a special disaster zone. 이에 정부는 이 지역을 특별재난지역으로 선포했습니다. This declaration will provide support and resources for recovery efforts. 이 선포는 복구 작업을 위한 지원과 자원을 제공할 것입니다. Many homes and infrastructure were severely damaged by the accident. 많은 주택과 기반 시설이 사고로 심각한 피해를 입었습니다. Authorities are now investigating the cause of the mistaken bombing. 당국은 현재 오폭의 원인을 조사하고 있습니다. Assistance is being offered to local residents who were affected. 피해를 입은 지역 주민들에게 지원이 제공되고 있습니다. Efforts are underway to minimize the impact on people's daily lives. 사람들의 일상에 미치는 영향을 최소화하기 위한 노력이 진행 중입니다. This tragic event highlights the critical need for thorough safety measures. 이 비극적인 사건은 철저한 안전 대책의 필요성을 강조합니다. The government has pledged to fully support recovery and rebuilding efforts in the affected area. 정부는 피해 지역의 복구와 재건 노력을 전폭적으로 지원하겠다고 약속했습니다. Local officials are working closely with military authorities to prevent such accidents in the future. 지역 관리는 군 당국과 협력하여 앞으로 이러한 사고를 방지하기 위해 노력하고 있습니다. Residents have expressed concerns about the long-term effects on their community. 주민들은 자신들의 공동체에 미칠 장기적인 영향에 대해 우려를 표명했습니다. Support teams are being dispatched to provide medical and psychological assistance. 의료 및 심리적 지원을 제공하기 위해 지원팀이 파견되고 있습니다. This incident has sparked national debates on military accountability and safety protocol. 이번 사건은 군의 책임과 안전 규정에 대한 국가적 논쟁을 촉발시켰습니다. Steps will be taken to ensure such mistakes are not repeated. 이러한 실수가 반복되지 않도록 조치를 취할 것입니다. The focus remains on restoring normalcy and aiding the victims in rebuilding their lives. 정상 상태를 되찾고 피해자들이 삶을 재건할 수 있도록 돕는 데 초점이 맞춰지고 있습니다.